imizwa ehlukahlukene ebantwini kanye ke enye inhloso zawo ukwelapha umphefumulo uvuselele ithemba. Njengamanje ke mbukeli ake singeneke kwi-headline yethu yokuqala kuleli hora lethu. Njengoba sazi ke mbukeli ukuthi izolo kube nomlilo oqhamuke lapha eBramfontein okhozwe igesi. Sike saxoxisana ke noRobert Malawuthi ositshela ukuthi imbangela kube uwinqalasizinda ke le abayinakekelayo. Ngenhlanhla ke babukeli bakwazi ukuthi bawubhule umlilo ungakenzi ke umonakalo. Abayisihlanu kabathe bahogela intuthu balimala kuleya ngozi baphuthiniswe esibhedlela. The information that we've received is that colleagues, employees were working closer to the truck, and the building closer to where they are caught fire. But we can confirm that the fire has been extinguished. At this moment, we'll do our own investigations of what had caused the fire after we're done with damping down. We've just received information that colleagues, employees were working. This is when they saw the whole fire starting. And then we'll do an investigation of what had caused the fire, then we'll give a full report. Kanti mbukeli umphathiso wezombane uGqirha Khosiyentu Ramaghupa unethemba lokuba iziphathamandla ezikhokela ekubeni izwe lingene kwisigaba sesithupha sohlelo lokucisha umbane sizobuyela esimeni esiqhelekileyo. Ukusukela phezolo kaloku mbukeli uyawuqinisekisa into yokubana elilizwe liye lafakwa ngaphansi kwesigaba sesithandathu sohlelo lokucima kombane kuze kube lixesha langoku. Nakubeni ke ilizwe belifaka kwesisigaba esiphansi sohlelo lokucima kombane ngexesha lasebusika, kodwa mbukeli iyamangaza into yokubana nangoku ziyazisanda iziganeko apho sibona elifuthe ezigabeni ze load shedding. Kusheke intsuku ezimbini kuphela iqala indebe yehlabathi yombhoxo eFrance. Amaqela ke yaqale kwakule veki ipheleyo ugaleleka kwiinkampu zawo kwelalizwe. Amabhokobhoko ke njengentshatshelo ezikhuselayo amkelwe ngezibele kwindawo aza kuzinza kuyo eToulon. Abadlali bamkelwe ngentsholo yomculo ngabafundi bephephezelisa iflegi ingumjuxuzo nje. iSpringboks siza kuqala njengentandane kuletumente nanjengantshatshelo ezikhuselayo. Kuza kufuneka baqhelane nendlela edlala ngayo iScotland neIreland kupool B, balungele nosotheko iFrance kanti ke neNew Zealand mhlawumbi kwi-quarterfinals. Usomaqhuzu ombhoxo kwihlabathi baqhobele izandla abaqhuquzeleli balengxikela yetumente. We're about to have a really special moment in rugby's history, in rugby's journey. Bill referenced it, rugby's 200 years old this year, so this is rugby's 200th birthday party, and like any great party, you need a great host. We've got a great host. Thank you to Jacques and Martine and the team. It's easy to forget that a lot of the planning for this tournament was done in the middle of a global pandemic. So to be at the stage we're at with the excitement we've got is truly amazing. Njengabasindleki iza kundulula itumente iFrance ngolwesihlanu xa iqubisana neentshatsheli izihlandlo ezintathu iNew Zealand eStade de France. The stage is set. Now it's down to the teams to perform. Now I think it's fair to say that the action will be compelling, spectacular and unpredictable. Loza kuba luqilima ukhuseleko kwitumente. iFrance iza kutyala becandelo lezokhuseleko abaqabeleyo ku-7,000 jikelele kwilizwe, ukongeza kwi-5,000 yabezokhuseleko lwabucala abaza kugada amabala tshitshilili kwizixeko. Ungqongqoshe wezemidlalo uZizi kodwa uthi uzokwenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuthi siyaphuma isixazululo phakathi komdonsiswano womsakazelo womphakathi SABC nenkampani ezokusakaza eyimele iMultiChoice. Le mithombo ke yezindaba ibangisana ngamalungelo okusakaza imidlalo yendebe yomhlaba yebhola lombhoxo. There's an issue that between now SABC and SuperSport. We must intervene on that issue because the people of South Africa look up to us to intervene on that issue. The way I'm very optimistic, based on the discussion we've had, that there won't be any national blackout, that issue will be resolved soon. There is something that we need to address, just in terms of what defines our national interest. Our national interest, among others, must make sure that some of the national sporting bodies, whether it's rugby and so on, those that we have identified that they are an instrument of nation building,
we must make sure that no section of our community is denied of an opportunity to watch the game of their choice. Whether it's rugby, whether it's cricket South Africa, I've seen letters left and right and statements declaring in public that there's a dispute. I'm engaging. I don't want to engage those issues in public. I'm hopeful that all these national teams, they will realize the importance of all South Africans, regardless of your standing in society, that they will participate and watch the games of their choice, including the upcoming rugby. It is a momentous occasion because we've never had an all-girls school actually being chosen. And it's important because we're sending the message to young girls that you can be anything that you want to be in setting up a multi-purpose sports court here. I've made my debut, full house. Orlando Stadium, full house. Cup final of the schools, big, full house. So school sports is important. I hope we revive the school sports, and I know you know my program is in the schools, because we cannot all be with clubs. We cannot all be with academies. We need to go to the ground, to the basics. Where does the players come from? Where do we come from? We come from the school first. Mbukeli ke sesifike qathatha kulesi sigaba sohlelo osithanda ukubhubha ama trends sigaxa after sigaxa. Yes, singenile kukhulu kuthi phakathi uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into kubana Ekhaya Jikelele sithe qolo sijonga kaloku eziqhubekayo nezisematheni xa sijonga ke kumakhasi onxibelelwano ka x.com kanti ke mbukeli ihashtags ezithe zaphala phambili namhlanje siyaphawula mbukeli into kubana uhashtag stage 6 uphala phambili Eskom xa sithi ke mbukeli sifumanisa pha ku hashtag stage 6 uMzantsi Afrika ke uye wasiwa kwisigaba sesithandathu sokucuthwa kombane ngorhatya langomvulo emva kaloku lithe laphulukana neeyunithi ezimbini zokuvelisa. Ungqongqoshe wezogesi kudokotela uGosiyen Sura Mogopa uthi umbhidlanga wokulungisa ingqalazinda yogesi ube nomthelela kakhulu ke ekutheni izwe lifakwe ngaphansi kwesigaba sesithupha sohlelo lokucisha ngogesi. Ngenhlanhla ke mbukeli kulindeleke ukuthi ke mhlawumbe ziye ngokwehla nje igaba zohlelo lokucisha konga. Ake sizwe ukuthi ke bathini ababukeli lapha ku ox.com. Umbali Nzimande uthi crazy that we believed that under the radar was the answer. Usakhuluma ngo-under the radar kade hamba under the radar mfethu wayela lephesha wayela ngiyayifundisela manje kwenye amanyuvesi le. Uthini uadvocate Berry Roo Kholos? Uthi uBrian uadvo Berry Rooks uthi Brian Molefe is still there, utilize his skills. Yathi dokubana uBrian Molefe usekhona makuqongwe kujongwe ezakhe izakhono. Mhlawumbe lokho kushiswa ukuthi ngesikhathi uBrian Molefe sasekhona ephethe load shedding yake yathukuma
Sasenje kwase kuyindaba esekuthiwa ihistory sasingasazi nokuthi yaba khona. uJan van Riebeeck ke yena ngo1652 uthi that fraudulent of a minister has been holding useless press conferences and pushing PR stunts instead of fixing Eskom. Ayike sixolise embukeli ngamagama athe umsebenzisi wex.com lapha wasebenzisa useless akusiwo namagama ke esiwagqugquzela uthina la njenge SABC kanye nekhaya jikelele. I-hashtag yesibili ke ikhona ke embukeli ethi #Bramfontein. Ake sizwe ukuthi kuthiwani khona sokhumbula phela ukuthi kuqhamuka umlilo lapha eBram lo okuyizwe nje indaba ehamba phambili ke usuku namhlanje kodwa ngenhlanhla ke akubangabikho umuntu ophangalalayo noma oshona kuleya ngozi abahlana abalimalile ke babe sebephuthunyiswa ke esibhedlela. Lengozi yenzeke lapha kuDikorte kanye noBeta Street. Ake sizwe ukuthi ke bathini ababukeli ku-x.com mayelana nodaba lwaseBramfontein. U-Aphelele Jode uthi I can't believe we are literally witnessing Johannesburg collapsing right in front of us. Bramfontein wasefaka ke inhliziyo eziphukile lapha ya ukuthi hayi inhliziyo yakhe ibhlunga lokho ukwenzakele eBramfontein. Uthi South Africa needs a movie called Johannesburg is Falling. Explosions and fire left, right and center. Go. 4:10 indlu yawa eBramfontein. Hey, kuyabonakala mbukeli into yokubana ngenene nyani. Hey andi yamkhasa Johannesburg is falling ngenene. Kungekudala ibi-gas explosion just a month ago. Sithe sajongile nako kuyatsha kwi-building yase-Osindiso pha eMarshall Town. Yizolo kuseBramfontein. Kukhale nyonini. Chuncembe sijonge ke abanye baphefumule besithini. Mutuwa Modimo uthi being downtown Joburg, Bramfontein and surrounding areas is very risky and extremely dangerous nowadays. Hey ngenene uyathi into kubana xa ungabe mhlambe ungumhlali wapha eGauteng eJoburg eBramfontein akwiziphaluka noko ubomi bakho busesichengeni kuba hey indlu yawa every day. Chuncembe sijonge ke abanye babakhona nabathe basibhalela ngoku ke singena ku #KholekaGcaleka. Ihlukene ke phela imbono kholosa malungana nesiphakamiso sekomiti leParliament lokubu advocate uKholekaGcaleka aqokwe njengomvikeli omphakathi olandelayo. Abanye abantu abacabanga ukuthi kulungele ukungena kulesi sikhundla. Manje ke imbono iyashayishayana ngoba bakhona ke abathi bona hayi babona ngazi ukuthi usekulungele abanye bathi cha. Siyaqonda kaloku mbukeli into yokubana iofisi yomkhuseli woluntu kwiminyaka yakutshanje ibinqongwe ezingxokolo njengoko kaloku umkhuseli woluntu okhoyo enqunyanyisiwe. Hey mntaka sekhaya siyabonakala into yokubana ingxoba kaxaka ixake umxhaka le. Masijonge ke pha ku-x.com baphefumule besithini ngalomba. Overall, politicians must follow yathi into yokubana responda ke ku SA Breaking News uyathi into yokubana we need a public protector and KholekaGcaleka is the right person who would not be manipulated by some politicians who goes and gives her information which she gave the politicians in the first place to try and implicate others. Uyatsho ke overall into yokubana siyamdinga umkhuseli woluntu kwaye ke uKholekaGcaleka ngoyena mntu ambonayo into yokubana ukulungele ukuba sesikhundleni kuba uyathi into yokubana noko ligorhe lingenabatha elingazuthatha macala kuba uyabonakala into yokubana isikhokelo sakhe nesimilo siyawufitha lo msebenzi wokuba abe ngu-public protector. Chuncembe sijonge mbukeli into yokubana abanye bephefumule besithini. Ubhalile noThakhasayo uthi yena the Public Protector SA is an office that helps those with no resources to go to the High Court to fight the well-resourced, powerful state organs and state functionaries. Appointing someone like KholekaGcaleka will ensure that there will be no consequences for ANC politicians. Impela nje wabesishilo ukuthi imbono cha iyaphikisana abanye bacabanga lokho abanye bacabanga lokho. Ngabe sasekhona umunye ophawulile mayelana no #KholekaGcaleka? Yes, mistress of electricity. Yay! I jonga sana abantu bayaziya ku x.com. But everyone who is complaining about advocate KholekaGcaleka being our next public protector want the position for themselves. Inkinga yabo amaphepha kuphela. Ayike mbukeli ke sesiwabamba lapho ke ama trends wethu ebesinawo namhlanje. Njengamanje ke mbukeli sekubalekile ukuthi siyezitolo siyokhokha izikweletu. Uyasifuna kaloku uzibhaqa sekuthiwa cini kwalapha e-studio. Asithi qhwe evenkeleni sithume umntwana ngaqoshaqoshalaze siyabuya emva kwentengiso.
kakhulu ke ngesimo sezulu ngoba phela mbukeli kubalekile ukwazi ukuthi kume kanjani lapho ngaphandle usasendlini usazophuma wazi ukuthi kume kanjani ngaphandle ungayithola ikholosi usuthi uyaphuma ngevest we bese vele iyidliva makushaya o10 noma sekuphaya ko1 uyithola ungenasamblela. Hey kodwa mina ubangaba mhlambe ndiye ndahlela a day before banza nxiba ivest. Rain or don't ansatshintshi. One thing about me, if ndizixelela bajonga ndizawufaka unomcrop wami ubaliyana lizawuna kwicrop asoze shame andizitshintshi plans. Ngomkhuhlane uzawungena phuma ndithi andithi ungeni yonke into iyangena iyaphuma khonto ehlalayo andithi nidla ngokumotivate apha abantu abayi nyamezela khonto engaphumi. Asivele siqhubekeke neindaba zethu. Ewe I-SABC ilahlekelwe isizumbulu esicela ku-1.1 billion wamarandi ngonyaka wemali u-2022-2023. Ibhodi ye-SABC ithi indlela ekubonelelwa ngayo elijelo ngezimali ayisebenzi. Ithi indlela yokwenza imali edodobeleyo ebonelela icandelo likawonke-wonke ayikwazi ukuzimela. This board is inheriting an institution which is reporting or which has reported a loss of 1.1 billion as at the end of March 2023. And it's worth noting that if one looks at the recent past, the SABC has been on a recovery trajectory. Ngaphandle koko kukwakho nombandela wamalungelo ezemidlalo i-SABC ethi ayatyabula ngexabiso kungekho nzuzo. We're looking at alternatives that can enable us as the SABC to broadcast this rugby without entering the reckless trading environment where we take these rights at excessive price. Once we get the Rugby World Cup right, it is still impossible for us to monetize it because they've already locked up all this around that. Ibhodi ithi imali ze-SABC besele ziphucuka. Kodwa ilahleko ye-1.1 yebillion zerandi ibuyisele umva yonke lonto yabangela ukuba nesibonelelo semali elijelo ebesilifumene singabi naziqhamo. Tingilulama Matya wendaba ze-SABC. Ayike mbukeli sibambe ngazibini ngokuba usahleli nathi apha ekhaya Jikelele uyaqonda ukhumbule kaloku into yokubana sithe qolo sikuzisela indwendwe ezawuqiniseka into yokubana uyaxhobiseka ngobume bempilo nako konke okuqhubekayo. Enye yezinto ezibalulekileyo mbukeli ukuba sixhobise ngempilo wena mamtshali. Kwaye nje kungekudala sawuqhagamshelana nogqirha ozasixelela banzi ngemiba ye-miscarriages. Uyaqonda into yokubana baninzi abantu abachithekelwa zizisu abathi ke i-early miscarriages. Ukuthi nje abantu abaningi mhlawumbe abanalo ulwazi lwanele or masicabanga singabantu asazi ukuthi kanti kuleli zinga so ke uzosiza udokotela ukuthi asinike nje insight enjalo kanye. Kanti ke mbukeli sisathetha ngomba we-miscarriages ukhulelwa ke lixesha elibalulekileyo kwimpilo yengqondo yabasetyhini kwaye liphawula unxibelelwano olukhulayo phakathi kukamama nosana. Kodwa ke ngelishwa ngenxa yeemeko ezingalindelekanga ukuphulukana nesisu kuthintela ukukhulelwa. Ukuphuma kwesisu kwangaphambili kubhekisela ekulahlekweni kokukhulelwa kwitrimester yokuqala. Uninzi ke lokuphuma kwesisu kwenzeka ngaphambi kweveki ezilishumi zokukhulelwa okanye ukuphulukana nesisu kwenzeka kusekutsha kakhulu kwana ngaphambi kokuba owasetyhini aqiniseke ukuba ngenene ukhulelwe. Ukunaba banzi ngalomba kaloku siye sarhweca ugqirha Mthembeni Tebelele sawuqhagamshelana naye ke emnxebeni. Masikubulise sikwamkela gqirha Tebsa sikwamkela inkqubeni yethi ekhaya Jikelele. Mandibulise kuwe Kholoza netim yonke kamabonakude ndibulise bonke abantu abalapha ngalentsasa. Thank you. Ewe bayabulela nabo bayabulisa kananjalo. Xa sijonga gqirha Tebelele ngokwezonyango ukuphuphuma kwesisu kwangoko kubizwa ngokuba kungaphumeleli kokukhulelwa kangoko. Oku kuthetha ukuba ukhulelwa akuzange kube kanti kuyaphuhla. Phantse zonke ke i-early miscarriages bangelwa zimeko ezingapha yakwamandla omntu nabani na mhlawumbe kwaye zazimiselwe ukuba zenzeke. Ungathi mhlawumbe uxhobisa umbukele ekhaya zithini impawu zokuphuma kwesisu kwangoko?
Impawu zophuma kwesisu kwangoko mandiqale nje ngohlola amagama amabini. Kukhona into ekuthiwa yi-abortion, kubekho into ekuthiwa miscarriage. Ngamagama lawo esithanda uwasebenzisa interchangeable. I-abortion inayo i-element into yoba inga-intentional. Inazo khona izinto ezinokwenziwa ngabantu ezinokwenza uba isisu siphume, including oogqirha. Then i-miscarriage accident yingozi into yoba isisu siziphumele ngezizathu. Sezizintlobo ngeentlobo ke, ezinye zisenobonakala, ezinye zisenobonakala, but iimpawu ezibalulekileyo kuba ibhinqa lethu lingabona usopha apha ngasezantsi ube uzazi uba ukhulelwe, ubuyenzile i-pregnancy test, ikakhulu kwezi nyanga zintathu zokuqala ubone usopha into engapheliyo, yisayini yokuqala okanye symptom yokuqala leyo. Then uqaliswe sisiluma, le nto kuthiwa kulunywa, iintshukumo ezenzeka apha esibelekweni ezibonakalisa uba isibeleko siqalile ukuzama ukuphushela le mfukamo ngaphandle. Xa ngabe wophe kakhulu through le process yophuma kwesisu, unako ubona uweak, omnye umntu unode acollapse, le nto kuthiwa yi-hypovolemic shock ngenxa yokopha kakhulu. Then kube khona abantu abanofumana i-miscarriage bengakhange baqaphele noba bafumene i-miscarriage, le nto kuthiwa yi-missed abortion. Iphume laa nto ubuyithathile iseliqhakuvana nje elincinci elingavakaliyo, ubone umensa, kanti kulaa menso kukhona into ibisele izawuba ngumntwana. And then kube khona i-miscarriage enokwenzeka kule nto sithi yi-second trimester, that is kwezi nyanga zintathu zesibini, because yonke into ophuncuka komntana eyenzeka phambi kweveki ezimashumi-mabini ukhulelwe ifolisha kule nto sithetha ngayo namhlanje kuthiwa yi-miscarriage. Then sele mdala ke ngomntwana phakathi kwezi veki zilishumi kumashumi amabini, izawuvakala into yoba uzawuluza i-pregnancy, uzawulunywa ngamandla, wophe ngamandla, then kwenzeke into yoba ide ibe iyaphuma. Nazo ii-symptoms ezigqamileyo kukopha nokulunywa ube uzazi into yoba ukhulelwe. Ungathi gqirha ke ngoku zeziphi mhlambe iimeko zempilo okanye imikhwa enokunyusa amathuba okuba kuphume isisu kwangoko, kwaye yintoni ongathi mhlambe ibangela ukuphunyelwa isisu kwangoko? Kwiimeko zempilo iqala ukuqala into yoba lo mntwana ucwangcisiwe na, abantu bacwangcisa ukukhulelwa akho sigulo anaso na umama. Zikhona izinto onomitha sele unazo, umzekelo umitha sele uneswekile usemngciphekweni, so funeka uqinisekise into yoba iswekile le kamama iphantsi kolawulo oluluqilima, and kulungiswe namachiza lawo asebenzisayo ahambelane nomntu ozawukhulelwa. Izigulo ezinjenge-high, uphakama kwefuthe legazi, ngakumbi xa lingalawuleki, okanye ngokwamachiza lawo asebenzisayo kufuneka ahambelane nomntu ofuna ukukhulelwa, and amanye akahambelani noba umntana angahlala kakuhle, izinto sithi zi-side effects. Uba unesifo sokuxhuzula naso uthi make sure uba siphantsi kolawulo. Zizigulo ezo ezinto sithi zi-maternal illnesses or conditions ezinobangela isiphumo esibi, ezibangela into yoba umntana abe uyaphuncuka. Kunokwenzeka ke ngokubekho into eziyamene nempilo general kamama, mhlawumbi umama lukhulelweyo ngumntu onesifo sentliziyo, then kubonakala into yoba apha ekumitheni akazukwazi umelana okanye ukuthwala esi sisu de siyofika ekugqibeleni. Then oogqirha okanye abantu bamphetheyo bacebise into yoba kubhetele esi sisu sikhutshwe ngenxa yemeko yempilo kamama. So yilaa nto ke ngoku izawuvela nogqirha le into yi-abortion. Uzayinyusa into yoba isisu masiphume ngenxa yoba ubukho balo mntana apha esibelekweni benza umngcipheko empilweni yakho. Kubekho izinto ezinokwenza ke ngoku i-miscarriage kholosa ezibangelwa kungafomisheki kakuhle kwemfukamo le. Mhlawumbi kudibene ispem ebesesidiniwe neqanda ebeselidiniwe, mhlawumbi umama lo okanye usisi umithisele phaya ko-age 45, iquality yeqanda ayikho right, then isibeleko sibone into yoba lo mntana akazuba right, le embryo ayikho right. Naturally isibeleko sizame ukuyikhabela ngaphandle. Kuyathanda ufomisheka into esithi i-blighted ovum. Ufumanisa uba ikhona isingcobo esibonakala into ngathi elinina likhulelwe, but apha ngaphakathi awude ubone uqobo lomntana okanye le embryo. Then naturally zizinto ezo ezenziwa ekufomishekeni komntana. Ufumanisa uba akafomishekanga kakuhle, then isibeleko siphele simkabela ngaphandle. So iimeko zokudibana kwespem neqanda zinako ukwenzeka abnormally, then iphele senzeka i-miscarriage. Imeko yempilo kamama inako ukwenza iphele kwi-miscarriage. I-complications
ze-pre-existing ze-conditions ebezihlele zikhona zempilo nongalawuleki kwazo unako kuphela ukulethishela ekuphuncukeni kwesisu. Then ezinye zezo zinto ngozizophela zichaphazela ubume nempilo bengqondo, lento sithi mental health, i-stress, i-depression, zonke into ezinjalo, lento sithi bipolar mood disorder. And then ke nasemva kuba yenzekile miscarriage le, then zikhona izinto ezinoba zizilonda ngokwasenhloko nakwimpilo yengqondo. Iyavakala Gqirha Tebelele. Siyazi ukuba mhlambe ukhulelwa lixesha lokutshintsha kwemvakalelo, ii-emotions ziba high kakhulu ingakumbi xa sijonga kumanina kwakwasemzimbeni nokunye ke mhlambe okuphanjelelwa ubukhulu becala zimeko zomntu ngamanye amabhinqa. Kwamanye ke amanina ukufunda ngokukhulelwa umuntu adiscoverisha into yokubana naku ndikhulelwa iba yi-positive experience leyo. Kwabanye kunokubangela ke mhlambe into yokubana naku ngokumntu seyoyika unentlungu kanye imvakalelo nje zomothuko. Yintoni mhlambe enokwenziwa ukunceda amabhinqa amelane nokukhulelwa? Ibalulekile kakhulu loo nto leyo. Amabhinqa naku baphansi koxinzelelo usenokwenzeka ukuba olumitho okoqala belungacwangcisanga. Lo muntu umithi engakhange mhlawumbe uzanda uba nomntana okanye omnye udala isokolo uba nomntana, udala phansi koxinzelelo, udala ne-depression, then aphele khulelwa. Then indlela unefiye, unoloyiko olungummangaliso. So kubalulekile into yoba afumane okoqala inkxaso kulo mntu ebefaka ispam uba makubekho lo mntana. Ipartner ibalulekile into yoba imsupport emotionally, abe khona lo bhuti umethise lo mntu, abe khona physically, emotionally for i-support. Okwesibini, ifamily, that is abantu abangqonge lo mntu, kubalulekile into yoba supporte lo mntu because i-pregnancy it means ndiphethe ubomi besibini apha phakathi kum. So yi-transition, kukho nto eyenzekayo apha kum emzimbeni, kukho nto eyenzekayo apha kum engqondweni ebonalisa uba ndiphethe ubomi, and obomi ndinewari okanye ndine-concerns into yoba ndizawukwazi noyithwala le nto iyofika ekugqibeleni. So kubalulekile ukubuza into yoba ndikuphethele ntoni, ndingakuncedisa ngantoni, bangaphathi into ezinzima, bancediswe kwiinto ezininzi. Inkxaso ibalulekile, nothetha into yoba umntu udinga ntoni. So lixesha elifuna not only yena but abo ba-around yena, ngakumbi nangakumbi lo ebesenza naye umntwana. Nakumanye amanina ke siyadibana ezimbizeni, siyadibana emicimbini, siyadibana ezintoni, mhlawumbi lo sisi ukudala istruglisho okanye zamazama ukhulele ngade akhulelwe, and ngeli xesha ke ngoku bakhulelwe mhlawumbi bayigroup, mhlawumbi sithi bayi-5, then kwenzeka into yoba afumane i-miscarriage yena, babe aba bekhulelwe nabo besaqhuba. Yenye yezinto ezizakwenza iska, enye yezinto ezizakwenza i-stress le nto yoba yeyi bayabeleka abantu endikhulelwe nabo, mhlawumbi sekuthengweni empahla, zonke ezaa zinto. Enye indlela esinoxhasa ngazo xa seyiphuncukile ngomntana kwenzekele i-miscarriage, ujonga into yoba kwezi zinto besezithengiwe mhlawumbi zomntana unawo nomdla umane ezibona okanye zimane zimvuselela intlungu. So i-support sethu sibalulekile, sijonge into yoba singaboni ngomntu usemane lila kanti umane ekhunjuzwa zezi zinto ebesele ezithengele umntana. So inkxaso noba khona nosabela nje, uhlala phantsi ummamele into yoba ufilisha njani, because abantu abangamabhinqa amanina wethu bangabantu aba-emotional, and uphuncuka komntana iba ngathi i-fault yakhe. Umntu uyakuthanda ukuzibleyima and uyathanda umntu ukuzi-isolata. Masizame into yoba siba-integrate, badibane nabanye abantu, kuhlekwe, kuncokolwe, so that umntu angasoloko ehleli yedwa, ngoba once ahlale yedwa okanye azikhethe ebantwini, loo nto yenza kube lula into yoba abe depressed, because i-depression iyakuthuma. Kukho into ekuthiwa zii-neurochemicals ebengqondweni ezifuna uba hlala wedwa, then kulula nobona umntu ekhomutha i-suicide ngoba ezithatha into yoba it means mna I'm not a mother, andikho fit enough to be umntu ongumama, andizukwazi uba nomntana. Zonke ezo zinto zinida i-support nakuthi thina amabhinqa, thina abantu banemvakalelo efanayo naye, then nakuthi thina abantu bangamadoda bayazi into yoba siyi-part of the equation. Umitho akokudonetha nje spam then sisonge izandla. So nazo into emandiziphakamise eziphambili, inkxaso emotionally, psychologically and physically.
Ndiyayithanda kakhulu wena gqirha lento uyichaphazelayo into yokubana inkxaso ngamandla kuba ngenene umuntu xa ezawufumana inkxaso kule macandelo watshoyo into yokubana psychologically, emotionally, into ethi ke mhlambe noba kuzawufika ezangcinga zokuba umuntu athi hey khawuthi ndithathe itawulo okanye khawuthi ndizixhome, uzawucinga into yokubana noko ingqondo ikwazi ukuthomaniseka, ingakumbi ke xa sijonge emakhaya kuba kunamagama ababizwa ngawo, ufumanise kubizwa amagama kuthiwa hey ulidlolo, umzi uyawa ngenxa yakho, into ezinjalo. So ndiyayithanda kakhulu lento oyiphakamisayo, and ndiyathanda ke ngokungena kuba mhlambe emva kokuba olowo olinina uye wafumaniseka into yokubana uphulukane nesisu, umuntu mhlambe angalinda ixesha lingakanani ukuze aphinde akhawule athi hey make siphinde sizame kwakhona. Kwaye ndiyayithanda into yokubana uyibalula uba mhlambe uba uke waphulukana nesisu, ingaba loo nto ithetha into yokubana mhlambe kungenzeka kuphinde kwakhona? Kholosa, very very important. Umuntu xa kusanda ukwenzeka esi sihlo esanda ufumana miscarriage, akubi lula ncam uphinda aqalise ukwabelana ngesondo. Kufuneka simyeke uqala akaprocesse lento, ihlale lento engqondweni yakhe, ayamkele kukho istages okanye amanqana bazawungena kuwo emotional. Uzawuqala abe nomsindo, abe nalanto kuthiwa igrief, uluze ipregnancy, so uzawuba nexesha lenzilo apha ngaphakathi kuye lozama uphola nokwamkela lento into yoba kukho into ebiselile ilungu lam, kukho ubomi ebendimkhulisa, nawo ndiphungukene nabo, nokuziblame into yoba uba bendiye ekliniki mhlambi ngeveki ethile okanye ndiphose idate yasekliniki okanye uba bendingayiphosanga impilisi yam ethile. So uneprocess azawuthi go through yona include ne-denial. Ayinaba ndim lo uphungulisisa, kunendamitha ndimitha successfully okanye kunendizama umntana uthixo ngaba wenza into yoba lo mntana so zonke ezo zinto i-denial de sikafike kwistage sokwamkela into yoba nyhani lo mntana uphuncukile, then azobona into yoba ndinalo na ithuba lophinda ndikhulelwe ngokuxhomekeka into yoba bekutheni ze ndiluze. And ixesha elininzi netim le yezempilo isenongabi nangcaciso ithe vetshe icacisa into yoba utheni uzube kanti ufumene le miscarriage. Ufumanisa uba awunapressure, awunaswekile, awuxhuzuli, awukho any medication, so awufumani nkcaza, especially kwezi nyanga zintathu zokugqibela. 42% ze-miscarriages zenzeka kulaa period kungabikho nto uzayifumana inesihlahla. So zezinye zezinto ezinokwenza kube nzima ude ufikelele kwesaa stage sokwamkela. Then uphinde uqalise ke ngokwenza omnye umntana, kufuneka sithi make sure into yoba uredi na mentally, ngokwasengqondweni uredi for ukwabelana ngesondo okokuqala, because i-emotional nto ukwabelana ngesondo usenoba tense, usenongazinekezeli, usenoba nemvakalelo yale nto isanda ukwenzeka, then uphela uphinde umdla ulanduka ucima. Sinento esithi hypoactive sexual desire disorder, ungavukelwa, usenoba nomdla but umzimba wakho ungarespondi, okanye usenovukelwa but ingqondo yakho ingabikho kule nto, le nto sithi loss of libido, zinto ezinokwenzeka ezo emva kwe-miscarriage. Then umitho ke ngoku once ube ready for isondo, then ungaqalisa ke ngoku i-chances zoba ungakhulelwa zona azonakalanga, but uba uyayazi uba yintoni ebangele lena, then uswekile uyilawule, uba ibe-pressure uyilawule ngamandla. Enkosi kakhulu gqirha. Sibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba uxhobise ababukeli bethu, ingakumbi xa kuziwa kulomba wokukhulelwa. Siyathemba into yokubana bafunde lukhulu. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye ugqirha uTebelele, esixhobisa ngakumbi imbukeli ngezinto mhlambe okanye impembelelo engenza into yokubana wena ulinila uphulukane nesisu kusekutsha. Kwaye sitsho ke nemicelimngeni oyothi ujamelana nayo, ecebisa ke into yokubana noko iyadingeka inkxaso xa uzibhaqa ukweso simo. Masithi qhwike mbukeli evenkileni, qiniseka uyindawo, ubukele Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Njengoba nje ke eningizimu Afrika uhulumeni obusa khona kuyilo waqokwa intando yabantu, iningi labantu ngembukeli selaphi impilo elithandayo engenamgoqo ngesimo senhlalo yabo. Kulelizwe siphila nabantu abanhlobonhlobo abafaka phakathi labo abathandana nabantu abanobulili obufana nobabo. Ngenxa ukuthi ke bekuyinto engajwayelekile kakhulukazi ezindaweni zasemakhaya, abantu abaningi bebenokuxwaya ke bebuza imibuzo eminingi ngalolu hlobo lwabantu, ngoba ke ababhali bezincwadi mbukeli kuba abantu esiphila nabo esicishe sibhekane nezinselele ezifana emphakathini
ababhekana nazo kunombhali ke kunombhalo wahlala phansi wabhala ngempilo yomuntu owayenemizwa yothando lwabantu abanobulili obufana nobabo kanye nje ke nokuyiguqula ubulili ukuze umuntu abe yilokho afisa ukuba yikho. Udokotela unakanjani Sibiya owaziwa ngelika NG okuyifinqo zamagama akhe ngumbhali wencwadi echaza ngezinye zeingqinamba abantu abaphila nobulili obufana nobaba ababhekana nazo. Incwadi esikhuluma ngayo ke namhlanje mbukeli ithi bengithi lizokuna. Sotobe asikubingelele ohlelweni. Yebo sanibonani kuwena kubabukeli. Dokotela Sibiya lencwadi ethi bengithi lizokuna iqukethe igameko eziningana ezehlela umhlengi ngelo wayenemizwa yothando labantu abanobulili obufana nobakhe. Yini nje mhlawumbe yakwenza ukuthi wathatha usiba wabhala lencwadi? Angisho nje ukuthi akukhona ukuthi mhlawumbe ngangifuna ukubhala ngabantu abanemizwa yothando yobulili obufanayo. Ukubhala ngesinye isimo somuntu olahlekelwa yikho konke ngenxa yothando. Kwase kuba ukuthi mhlambe iyiphi into engase ishiye umbuzo ukuthi ubengenze njani ukuba ulahlekelwe okuningi kanti mhlambe akukhona lokho abekulindele. Belindele uthando bezitshela ukuthi umuntu athandana naye ulokho abekufisa bese ethola ukuthi kanti umuntu ohlukile. Umbuzo osizosala ukuthi uzokwenza njani ke manje uma ezetholela lamaqiniso. Ngakho kwaba ucabanga izimo ezahlukahlukene lapho umuntu egcinene angasayithole esesimeni esinjalo. Kwase kufika umbono noma umqondo othi engenze njani uma ethola ukuthi lo muntu abezitshela ukuthi owesifazane wake waba umuntu wesilisa kwayo washintsha ubulili. Ngakho ke isiqalo akubanga ukubhala ngabantu abathandana nabo ubulili abafana nabo kodwa kwakubhala indaba ephathelene nothando ulahlekelwa egcineni uthola ukuthi lokho obekulahlekele akukhona lokho obuzitshela ukuthi uzokuzuza esikhundleni sakho. Dokotela umlungisi oqavile ke kule ncwadi umhlengi ugcineni ke lesibedlela eyohlinzwa ukuze phela guquke abe umuntu wesifazane njengoba nawe usushilo ayekufuna nje umhlengu ezephenduka umahlengi waye ngoba nje eyifunela injabulo. Ingabe uyayithola injabulo umahlengi ke phela dokotela kwazise selifezekile iphupho lakhe? Mhlambe angichaze ngokuthi ngaso kuye ngokuthi imbono yababuka incwadi sebeyihluza babheka ngaluphi iso. Omunye angasathi uyayithola, omunye angase athi sibheka izinto yena abengagxilile kuzona. Ngamamazi uma esebushintshile ubulili usephila impilo ayefisa ukuyiphila. Ngase kwenzeke ukuthi inazo izinkinga ezithile mhlambe ezenza ukuthi angafinyeleli enjabuleni ayifisa ukuthi ayithole. Ngokwesibonelo ngase kwenzeke ukuthi usahlale enexhala lokuthi kuyothiwani uma livela iqiniso. Unexhala ngoyise ahlukana naye kabuhlungu ngenkathi emtshela ukuthi unalemizwa yobulili obufanayo. Ngakho ke endabeni ubonakala ephila impilo evamile enezinselelo ezijwayelekile konke umuntu. Kodwa ke unayo imizwa yothando ngoba uyamthola umuntu agcina esethandana naye. Sengaba okunye ukuthi injabulo ephelele uyayithola kodwa singayithi uphila impilo evamile eyenza ukuthi umuntu ombonayo nje angacabanga ukuthi wake waba ngumuntu wesilisa. Dokotela into engiyiqaphelileke lapha ukuthi le ndaba yenzeke esikhathini samanje njengoba okunye ke okubalwa kuyona umqhudelwano wendebe yomhlaba eyayisingethwe iNingizimu Afrika ngonyaka u2010. Engabe ucabanga ukuthi namanje kulezi izikhathi zamanje kusenzima yini ukwemukela indlela abanye abantu abayiyona ngemva kweminyaka eminingi kangaka izwe lakhululeka? Indaba yokwemukelana ubunjalo babantu ayiphathelene mhlambe nendaba yabantu abathandana nobulili obufanayo. Kuningi okuthatha isikhathi ukuthi abantu bakwemukele ngoba mhlawumbe bebekade bengakujwayela. Ake sithathe isibonelo nje sabantu abathandana nolunye uhlanga olusuke lehlukile komuntu. Uthatha isikhathi, kusawuthatha isikhathi futhi ukuthi umuntu amukele mhlawumbe ukuthi umalokwazana wakwakhe akalona uhlanga abelijwayele noma akhulele kulona. Ngakho ke nasezimeni zabantu abathandana nobulili ofanayo
akakajwayeleki kangako ngoba kuyisimo ebesingekho esikhathini esedlule. Ngale ncwadi ke dokotela ingabe umbhali uzama ukuveza ukuthi ayikho into efihliwe ngeke ivele emhlabeni noma mhlawumbe uzama ukuveza ukuthi noma unemfihlo imfihlo ingagcina isikhathi eside kangakanani? Umbuzo ojwayele ukungihlupha lowo. Mina njengombhali ngisuke ngibhala indaba engikholwa ukuthi nengisuke ngifisa ukuthi abantu bayizwe imnandi. Kuba nzima ke ukucosombula ukuthi bengihlose ukuthi abantu bazizwa kanjani ngalokho. Okwami kusuke kukuxela kutheni izigameko uma zizoheha zibe nesiphetho esingase simgcolise ofundayo. Sekuwumuntu ukuthi abantu bengase bathole okwehlukahlukene. Omunye angase angakutholi okutholwe ngomunye. Ngakho okombhalo kusuke kukuxela kutheni nansi indaba engifikele ngifisa ukuyibhala ibe nazo zonke izithako nemininingwane elindeleke endabeni. Sekukumfundi ukuthi yena uzoyihumusha kanjani afinyelele kuziphi iziphetho. Yebo ke Sotobe besicela nje ke usitshele usichazele ukuthi mhlawumbe umuntu osefisa ke ukuthi hey usemaganga manje mengabe sizwa sixoxa lapho ukuthi athole lencwadi mhlawumbe itholakala kanjani? Incwadi etholakala kalula kubashicileli bayo iyatholakala ke nasezinkundleni lapho okuthengwa khona izincwadi online. Yes, igama laso ke isihloko bengithi lizokuna ibhalwe ke ubaba una kanjani Sibiya. Sibonge kakhulu ke baba ngesikhathi sakho nje sikufisele konke okuhle ukuthi uqhubeke usibhalele incwadi ezifundisayo nezimnandi. Sengikhathele ukubhala ngigugile manje sesitendela abanye kodwa usufuna ukuyakwalusa inkomo ukufisa lokho. Sibonge kakhulu ke baba. Lokho ke mbukeli besixoxa naye uqoqo lombhalo udokotela una kanjani Sibiya inkakha yosiba isibhale inqwaba yezincwadi zolimi lwesiZulu. Sesiyibamba lapho ke mbukeli ke besiniphathele zona namhlanje ohlelweni lwethu lapha ekhaya jikelele bekumnandi ngendlela esimangalisa ukuhlala kanye nawe mbukeli kanti ke kusasa siyabuya futhi ngesikhathi esifanayo khona la ku DTT. Ewe besizawubaphi kaloko. Chocha enhle u DTT siyaziwa eHollywood. Yaxelela. Sibambe ngazibini mbukeli nawe kaloko apha ekhaya ngokuba ube nathi namhlanje. Sibambe ngazibini kakhulu kaloko kwiqhiza lonke le Ekhaya jikelele eqinisekisa into okubana jonga siziphaka zitshisa kwaye nezixhobo zethu zimbe ngomuvo. Masidibane kwakhona ngomso. Shout out napha eHollywood. Nisale kahle.